Sabbath sanggamte, Topa in mimal kim tungah nopna daihna thupha hong tungsak ta hen. Tuni-in i kim i pam ah patau dipkuatna tampi om kawmkalah ama Sabbath ni siangtho in i Topa maipha zongkhawm ding, ama kammalte kikumkhawm thei ding manah i lungdam hi. Sunin zanin i thu i zak i la zakte hangin ah kigimin kitawlin lungkhamin ah omin ah mailam a ding lamet bei-in khuamialpi tawh kibangin om laitakin Pasian a muang tate adingin lungnopna khuavak om veve ahih manin, tuni-in ah Topa in ama sungah om nopsaknate a thakin mimal tungah hong tungsak hen. Bangbang hong piang ta se leh Topa in na khempeuh uk hi. Ama khutsuah na khempeuh om ahih manin ah eite nuntakna in lametna om hi cih la i sakhawm ding hi. Nungta ahih man cih pawlpi mite zong, a ngai mimal kim zong i omna mun pan sakhawm ni ah Jesu min tawh kizawn hang. Pasian in a Tapa hong sawl, hong it ding le hong damsak ding, ka mawhnate maisak ding hong pai, nungta ahih manin a hanpuak bek om hi. Nungta ahih man, bangbang piang ta se leh, thammawhsak kei, zong lau bek kei, mailam hunte a khut sung om cih thei in, ama nungta ahih man ka nai man ding. Naungekte zong amah hong kepsak, bangzah takin lungdamhuai hiam? Tua sangin zong lungdamhuai zaw lai, nungta ahih man launa om lo cih thu mahmah. Nungta ahih man, bangbang piang ta se leh, thammawhsak kei, zong lau bek kei, mailam hunte a khut sung om cih thei in, ama nungta ahih man ka nuntak man ding. Ni khat ni ciang sihna hun gal ah haksapi in ka kah ding hi. Tua hun ciangin sihna zo zo in, ama kumpi ahi lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man, bangbang piang ta se leh, thammawhsak kei, zong lau bek kei, mailam hunte a khut sung om cih thei in, ama nungta ahih man ka nuntak man ding. Ni khat ni ciang, ni khat ni ciang, sihna gun gal ah, sihna gun gal ah, haksapi in, haksapi in ka kah ding hi. Tua hun ciangin, tua hun ciangin, sihna zo zo in, sihna zo zo in, ama kumpi ahi lam ka mu ding hi. Ama kumpi ahi lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man, bangbang piang ta se leh, hunte apna nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong kem den ka biak uh Topa Pasian. Topa aw, cikmah hun a ka muh ngei nai lo uh Sabbath ni zingsang khuavak pha thakte hong musak kik bek tham loin Topa ka hih theih zahzah un nangma min phatnate le nangma biakpiaknate zang ding ka hih manun nangman ka laizang uh hong om inla hih hun sungah hong kigen ding kamdang tangthute le sente le hunpi hong zang ding siapa mahmah zong nangman hong zatsak inla, a za ngai mimal khat simin Topa nangmah tawh kinai semsemnate le nangmah a dia zong thuk kha a ka hih theih zah uh a mapang khawm a na a sem thei tanote hong hisak inla, tuni ka zat ding hun khempeuhte a kipatna pan a laizang a tawp dong a siangtho a nong gualzawhpih ding den ka Topa Jesu Khazih min suangin a thak i ap hi hong sang ka biak uh Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath ci-in nong nusiat masa ing. Kal khat sung tawntung i sep i bawlnate ah Topa nong gualzawhpih in tuni Sabbath nite zangkhawm thei hun hun pha pen man Topa min phat masa ing. Tuni hun geelna kong zaksak ma-in ah Lai Siangtho kam nga simna nei ning. Vanglian Topa Israelte Pasian, kherubte tunga a tupa aw, nangmah bek leitung kumpi gam khempeuhte Pasian na hi hi. Nangmah in vantung le leitung na bawl khin hi. Isaiah 37:16. Tu-in ah tuni hun geelna zaksak nang nei ning. Solo hong saksak dingin ah Tang Sing No, Mission News, Lia Ngaih Pi, solo Tang Hau Mung, lesson Sia Cin Ngaih, duet Lia San San le Lia Ngaih Pi. A huam thungetna Pastor Daniel Mung, Lapawl Tangvalte, sermon Pastor Sawm Sang Kawlgam pana, tua ciangah solo Lia Nu Cing, tua ciangah tawpna thungetsak dingin ah Pastor Sawm Sang, tua teng hi ding hi. Lungdam. Happy Sabbath ci-in ah zia lam khut hong len ing. Tu-in ah Topa min phat thei dingin ah cidam nang bia biak Pasian tungah lungdam kong masa ing. Khat veivei leitungah a i tel zo lo thute nisimin i tuak thei zel a, migilote lawhcing a tau pai zaw e. Topa muanga om mi ding kici i ten la nuamsa tuan lo. Mite sa vantungah ka ngah ding hamphatnate ka ngaihsut ciangin, hih leitungah ka thuak gimnate mawhcih tham kei. A sang van inn nuamah ka tun ni ciangin ka it teng kim ding ngah lah zaw hi. Lei hauna sa ka tun ni ciangin ka it teng kim ding ngah lah zaw hi. Lei hauna sa. Arizona Pasian in ompih, Baal kamsangte mai-ah lau het lo thuman teti bang Pasian guallel ngei kei. Topa tha zaw ngei kei. Karmel mual tungah zawhna a pia pa hi, guallel lo hi. Mite sa vantungah ka ngah ding hamphatnate ka ngaihsut ciangin, leitungah ka thuak gimnate mawhcih tham kei. A sang van inn nuamah ka tun ni ciangin ka it teng kim ding ngah lah zaw hi. Lei hauna sa ka tun ni ciangin ka it teng kim ding ngahlah zo ing, leihauna sang. Humpinelkaite kua sungah dan zil lai a lawmte thum, meileh sungah zong lau tuan lo, a honkhia zo lo ding. Topa muangkhialna hiam, hoihna hana liatna thupina khempeuh ama ahi. Mite sang vantungah ka ngah ding hamphatnate ka ngaihsut ciangin, hih leitungah ka thuak gimnate mawhcih tham kei. A sang vanin nuamah ka tun ni ciangin ka it teng kim ding, ngahlah zo ing, leihauna vanah ka tun ni ciangin ka it teng kim ding, ngahlah zo ing, leihauna vanah ka tun ni ciangin ka it teng kim ding, ngahlah zo ing, leihauna vanah ka tun ni ciangin ka it teng kim ding, ngahlah zo ing, leihauna sang. Lungdam ngei, van i tun ciangin deihna teng kim zaw ding hi. Lungdam. Happy Sabbath ci nang nusia masa ing. Tuni gamdang tangthu zak ding a thulu pen kikhop nop manin sangkahna khial cih thulu in ah, Russia gam a om Yelena a kici numeino nu i tangthu hi. Kum 11 a pha Yelena pen Russia gam Dmitrovgrad khua ah nitak lamsang a tuah khit ciangin ah, nidang lai-a biakinn ah a kikhop lai hunte uh pen thakhat thu in ah hong phawk kik vat hi. Tua banga biakinn ah a kikhop lai hunte uh a phawk khak loh hun sawt sim khin ta ahih manin ah, tua banga biakinn ah a kikhop uh pen bang hang hi, a ngaihsut khak zenzen pen bang hang hi ding hiam ci-in ah lamdang kisa hi. Ahi zongin ah ama i theih khak ngei loh lunggulhna khat in ah a tok kei gawp bangin ah tua ni pen kikhawm nuam ngaungau hi. Tua leh amah zong a nu phone set pah in ah, "Nu aw, nidang lai-a Sabbath ni-a nong kikhoppih lai hunte na phawk lai hiam? Tuni ah tua tengah ka pai thei ding hiam?" ci-in ah a nu kiang ngen hi. Tua leh a nu in zong, "Ka laisai, pai thei mah lo ding maw, dot zong kul vet kei bawi," ci-in ah lungdam takin ah hong dawng kik hi. Tua leh sermon kipat ma deuh in ah Yelena tua munah tung in ah a nunggual penpen ah tu in ah thuhilhnate, thugenna sermonte hoih takin ngai hi. Tua khit phet leh a Sabbath school siamah nu tawh kimu in ah, "Mailam ah zong pai kik zelzel in maw?" ci-in ah siamah nun sam hi. Aman zong nuihsan kawm in ah mailam ah zong pai kik nuam mahmah hi. Yelena a neu lai in ah a nu le pate pen kikhen uh in, ahi zongin ah kum 5 a phak dong pen biakinn ah kikhoppih den uh hi. Tua khit a kipan a nu le paten kikhoppih thei nawn lo in ah, a nu le pa biakinn sung a kimu ciang kining ahih manin ah tua kipan kuamah kikhawm thei nawn lo hi. Yelena pen kumpi sangah kah in ah ni khat in, kal khat in ni guk, Monday pan Saturday ni dong pen sang kah kha hi. Sabbath ni nitak lam nai 1 sang a tuah khit ciangin ah biakinn ah paisuak pah hi. Thugenna sermonte a theih kim gaih loh hangin ah hoih takin ngai gige hi. Tua banah, tua bangah a neu lai-a a om khakna, a kikhop khak ngeina a pai kik khak pen hampha kisa in ah lungkim mahmah hi. Tua hun a kipanin ah sangah class nunung lamte kah nawn lo in ah Sabbath ni a tun baih zawk theih nadingin ah Yelena in hanciam hi. Kha khat khit tak ciangin ah a unu Oksana a kici nu zong kikhawm dingin ah zawn hi. Tua leh kum 13 a pha Oksana zong kikhawm in ah, kikhawm dingin ah a nih un ah paikhawm zel uh hi. Tua khit leh a nu in ah tua banga unau bua a kikhop lam a phawk a zak tak ciangin ah amaute tawh kikhawm ding kipan kik hi. Ahi hangin ah tua hun tak ciangin ah nidang lai-a a lawm naupangte le a nu le pate uh pen mun dangah kikhawm hi. Tua bek tham lo naupang pawlkhatte zong biakinn ah pen pai nuam nawn lo uh hi. Tua leh a sawt lo khit tak ciangin ah a nu zong pen kikhawm nawn lo leuleu in ah Yelena zong pen tua kipan Sabbath ni in ah kikhawm zo den nawn lo hi. Tua banga pawlpi mite khat in ah Yelena om loh zel lam a phawk khak tak ciangin ah sound system lamah a huh dinginah tavuan pia hi. Hi lena zong thukim pah inah tua ni a kipan Sabbath ni kikhawm thei den hi. Tua ciang tua bek tham lo pawlpi mite in pen amah pen pakta mahmah uh hi. Tua bangin a om thei a kipan inah Lai Siangtho simna hi taleh kamsangnu i laigelhte sim hong kipan toto inah tua teng lakah kamsangnu i lai-atte ahi Kidona Lianpi a kici laibu pen deih penpen hi. Tua bangin a Yelena inah Sabbath School ah uhamte tawh kikaihkhopna, i kikholhkhopna nuam a sak lam a nu in a theih cianginah tua a nu in zong pen kikhop ding pen hong sin leuleu hi. Sabbath ni khat Topa nekkhawm bawlna a man khit tak cianginah Yelena kiangah a nu inah dotna thupi mahmah khat hong dong inah na kituiphum nuam hiam cinah hong dong hi. Tua pen Yelena in zong a ngaihsut khitsa ahih maninah tua bangah a nuntakna Jesu khut sungah a piak ding pen a piak nopna thu pen hong gen hi. Tua leh tuiphum thusinna a kihel pah inah Yelena zong tui in kiphum thei pah hi. Tua huna kipan a nuntakna sungah a hoih penpen khensatna hong nei inah Jesu khut sungah a nuntakna a lungtang hong ap ta hi. Tua ni a kipan Saturday ni peuhmah inah Yelena pen sangkah a pai nawn lo hi. Tua bek tham lo mailamah zong nuamtakin a sang a kah theih nadinginah a nu inah siate kiangah khuan ngetsak hi. Siate in sang panin zong phalna kipia hi. Ahi hangin a Sabbath ni a kisin thute pen Yelena in a laite pen Yelena inah a zawh theih nadinginah hun valin a lai a sim zel kul hi. Tu-in ahih leh, ahi zongin a tu-in ahih leh pen Saturday ni a kisin laite pen a mai dinah buaina om nawn lo hi. Bang hiam cih leh tua kum bei khit a kipaninah amau khua pana a gamlatna, tai 600 bang a gamlatna hi Zioski Christian sangah kah thei ta hi. Sangsap a piak zawh loh hanginah pawlpi mite khat inah na huh thei hi. Tu-in ahih leh Yelena pen kum 16 pha inah tan 10 kah ta hi. Yelena in bang na gen hiam cih leh hih lai-ah sang ka kah theih bel nuamsa mahmah ing. Siate mi kithei mahmah in lai ka theih lohte hoihtakin hong huh uh hi. Tua banah Sabbath ni-in sang ka kah khak loh mahmah nuam penpen ing ci hi. Tu quarter Sabbath 13na i mission sumpi tawh Zioski Christian sangin lamna i huh thei ding hi. Tu laitakin pen Zioski Adventist University sangkhante kawminah tua sungah sang kah uh hi. I sumpite tawh i huhna hanginah a sawt luainah sangkhan, amau sangkhan ngiat a kah thei ta ding uh hi. Gamdang tangthu zak ding tua teng hi inteh. Tu-inah a banah Tang Hau Mung paninah, tung paninah Pasian phatna ngai hi. Hello. Ai ve, kei zong Topa min phatna khat hong nei ning ei leh, lawm hoih Jesu maw cih tawh. Khat veivei leitung nunna haksa e, lamet bei thei zel. Lungnop tawldam khamuanna Jesu sung lo ngal a dang om kei. Khat veivei leitung ki-itna, it le ngai tensin thu dang thei zel. Kikhel ngei lo itna tawh hong it To Jesu lo ngal a dang om kei. Lungkham haksatnate hong tawm ciang, lauhuai tuihualpi in kei hong nawhkha. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei hi. Kei hong nusia ngei lo, lawm hoih Jesu. zing tak lo kei bang leh, nong phawkkhak manin lungdam ing Topa. Ka mailam kalsuanna ding na khut kuang muanhuai sung kong ap hi. Lungkham haksatnate hong tawn ciang, lauhuai tuihualpi kei hong nawhkha. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei ing. Kei hong nusia ngei lo, lawm hoih Jesu. Haksatnate'n hong tawm ciang, lauhuai tuihualpi kei hong nawhkha. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei ing. Kei hong nusia ngei lo, lawm hoih Jesu. Lungkham haksatnate'n hong tawm ciang, lauhuai tuihualpi'n kei hong nawhkha. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei ing. Kei hong nusia ngei lo, lawm hoih Jesu. Kei hong nusia ngei lo, lawm hoih Jesu. Lungdam e. Happy Sabbath. I biak Pasian hehpihna tawh tuni zong maw, nuamtaka bang na kikhop theihna ngah i manna i biak Pasian minthanna ngah ta hen. I lesson pen sinna 7 hi na, a thulu pen Assyria mite guallelhna ci hi. Kam nga ang sim ning. Vanglian Topa Israelte Pasian, Kherubte tunga a tupa aw, nangmah bek leitung kumpi gam khempeuhte Pasian na hi hi. Nangmah in vantung le leitung na bawl khin hi. Isaiah a lian 37, a neu 16. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin biak Pasian in thupha piaksak ta hen. Sabbath nitak i et tak ciangin bang kimu hiam cih leh, Assyria kumpipa Sennacherib i a kumpi inn sunga maw, a limsoihte thu kimu hi. Hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, a zawng a cimawh a gawm pian papi khat in a tate nih tawh lam pai uh hi ci. Tua khit ciangin innkuan dangte bel ahih leh ci, neih le lam neite ahih leh bawngleng tungah tuangsak ci-in kigelh hi. Nupi nih papi khat in bawngleng tungah a tuangsak thu, a hawl thu kimu hi. Tua ciangin galkapte in ci, gal a simzia dan uh, ahi zongin kulh a sutsiatnate uh ahi zongin, thaltawite in galte a kapna cih dan in no om kawikawi hi. Tua khit ciang bang no om lai hiam cih leh, kumpipa khat tung, mai-ah kumpipa ngalbatte a sangna thu ahi zongin, galte in hehpih a ngetna cih khawng maw, tua khawngte no om hi. Hih pen England gamah British Museum a piahtayah a kikoih thu khat ahi hi. Hihte i et tak ciangin Pasian mite in bangzah ta in haksatna thuak a hiam cih tangthute tung panin hong theisak ahihna thu kimu hi. Ina Sunday ni a pai ni maw. Khaute tawh henkop ci. Hezekiah kumpipa pen a pa tawh kilehngat lian hi. A pa in ah Pasian i thu mang lo, lehtat, Damascus khua pan ah Pasian lakte khawng pen biakinn sung koih ci-in ah ngamta hi. Hi in ah hih et tak ciang bang tawh kimu hiam, bang tawh kibangsak hiam cih leh, khatvei vei nu le pate in ah zu le sa a kidiah cip hi napi in ah, tate in ah Pasian lamah a kipia, nu le pa ngamtatna zui lo a, a nungtate tawh kibangsa hi. Hi in ah Hezekiah kumpipa in ah a pa i ngamtatna pen hoih set lo ding hi. Kumpi kah lian leh bang kimu hiam cih leh, kilamdanna khat bawl pah hi. Jesu kumpite et tak ciang in ah amau bang ci a, ni a sung nasep ding ci-in ah nasep na nei. Tua laitak lian ah i gal a kumpipa in ah Min Aung Hlaing in ah ang kah tak ciang bang hi a, zan in ah thongkia tampi tak na khahkhia hi. Tua lai-ah cih leh a min nei zaw deuh cih leh Zakhai ngam ah Doctor I Mawng te khawng ang suakta uh hi. Cidopna bang hiam cih leh amau in ah bawl, kumpi kah tak ciang in ah bawlphatna khat na nei uh hi. Hi in ah tu laitak ah CDM i cihcihte zong maw, a dikdiak in ah Wanthante in ah, tuate bang hi, tua kumpi kahte in ah bang ci ci, May kha, April kha ciang bang amau a ding in ah hun awng pia cih dan khat a zong na nei uh hi maw. Ci-in ah kumpi thak kah tak ciang ah bawlphatna thak, bawlphatna thak na nei nuam uh hi. Hezekiah kumpipa in zong ang kah tak ciang in ah a pa i bawl khempeuh a lehlam in ah na suphiat ci ni, mual tungah tausangna khempeuh. Tua hi in ah ama nuntakna sungah bang ci a, Pasian deihna bangah a nungta mi in ah kiciamteh hi. Mipite lunglutna ahi mualsang a biaknate cih khawng, Mosi in ah gamlakah a bawl ahi gul, Nehastan a cih, a min dang nei lian mah, tua hong bia uh, tua thawng zong sat vei dikdek in ah Pasian lamah kihei kik hi. Hihte en leng ol lo cik in ah a bawl thei in no maw hiam? Hih buahphatnate amah a lang lo tampi tak om veve ding hi. Ahi hangin ah Hezekiah kumpipa in ah Pasian i cihna thu, Pasian i deihna ahih nak leh a sep tentenna thu kimu hi. Tua ahih manin ah a nuntaknate ah lauh cih khawng na nei khol lo hi. Tua ahih manin ah Assyria kumpite in ah Jerusalem khua kima kulh nei tampi takte, gam tampi takte a zawh khit hangin ah hih Jerusalem pen hong zo zo lo hi. Bang a zo zo lo? Pasian a muakna kimu hi. Hi in ah Assyria kumpipa pen, Assyria-te pen nidang in ah Hezekiah pa in ah na mai-et hi. Syria-te zongin, Israel gam ahi zongin ah a lauh manin ah na mai-et in ah letsong na pia in ah cih dan ah na om den hi. Ahi hangin ah hih phiangsia piakna tawh kisai in ah Assyria kumpite i thanemna hong theih tak ciangin ah Hezekiah kumpipa in ah na do hi. Amah pek hi a do ngam maw? Tua tak ciangin ah buaina tamtak hong om hi. Hi in ah Hezekiah kumpipa in ah Assyria mite tawh kimuh ding in ah bawlphatna tamtak nei hi. Galteng pai leh ci-in ah Jerusalem khua kima om ahi tuite khawng maw, khakcip, galten a muh thuh nadingin ah cih khawng ahi zongin ah hi in ah, hih lai-ah a lamdang diakdiak om hiam cih leh Siloam a kici tuizawl bawl maw, hih a gencianna uh ah pi 1 le pi 750 bang sau ding hi ci maw. Mita 2 ci leng a sangna pen pi 6 val pha ding maw. Hi in ah tua dan a tui lan ah Jerusalem khuapi sungah tua dan tui zam ah a bawlna thute tuni ciang na om lai hi ci-in ah kimu hi. Hi in ah hih galvai savai ah Hezekiah kumpipa in ah ma lam ah ma in ah bawlphatna tampi na nei in ah na hong sep a na hena thu kimu hi. Galvai le kimakaihna lam zong thupi khawm ahih manin Hezekiah in hih bangin lauhuai hun sungin kha lam makaih dingin mi koih hi. Judah kumpipa in galte langkhat ah ahi theih tawpin kinging hi. Mihing lam pan hileh theih tawpin kithawi a, a mi teng kaikhawm khin a, a hangsan thahat dingin hanthawn hi ci. Prophet and Kings laimai 351 ah hih bangin na gen hi. Tua ciangin ah Pasian a muangna tawh tampi tak kithawi in ah hih bangin ah a nuntakna kimu hi. Tuni-in ah i lesson te i et tak ciang bang hiam cih leh, a thu teng kihualsuk ziau mate. Tangthu khat gen leng sawt a kigen thei ding thu hi. Kampi bek ci. Mani ni pai ni. Tuni in ah Kawlgam i dinmun en leng, ngaihsun leng, na lungsim ah bang om hia le? Bang na ngaihsun kha uh hia? Ahih kei leh kilamdang lohna hong na nei kha uh hia? Ka lungsim khat ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, Kawlgam i haksatna pen leitung mi khempeuh tawmta tawmta na hawm leng, hawm thei leng, a maitai zo ding mu keng. Maw, kuamah maitai zo kei inteh. Tuni in ah zong hih Kawlgam thu limtak ngaihsun lo teh, a maitai zo ding mi tam khol kei inteh. Bang hang hiam cih leh numei kum 19 nangawn in sihna thuak ngam. Ngaihsun cin lo leh, pitek nangawn in naupuak a om in ah sandah piah ngam. Bang hang, ngalkap kumpi pen haksa kisa hi. Thusitna tam hi, khualzin gam bang nak haksa hi. Ei pai theihna ciangciang Mizo gam bangah suakta zaw hi hang, i lungsim suakta zaw pek hi hang. Ciau tung leng hong kisit pah, lampi dongah Tahan dong tun nading in ah gate goksoi kiphulna thusitna vive kithuak hi. Hihte et tak ciangin ah ngalkap kumpi haksatna tampi tak om in ah, tua ngalkap kumpi tu laitak a hong dinna tawh kisai in ah, kivauna ci diam. Gentehna bang in ah, mi online ah thu hong gen hi. Thu hong gen tak ciangin ah, a masa ama nuntakna, a maipuak zia leh tua thu hong gen a na teng khit ah a maipuak zia hong et tak bang kimu hia? A mai dang kisa mate, linglawng kisa cih khawng kimu hi. Tua mah bang hih bang gen in ah, pawlkhatte bang ci gen lo hiam cih leh, i Min Aung Hlaing pen nidang a ana teng ahi, Than Shwe te khawng tawh a saikak uh tak ciang bang ci hia? A yichin nei lo hi, pilna nei lo zaw hi, a kam tam in ah, a hang, Than Shwe le a kam tawm hi, a khuak hoih zaw hi, ngaihsutna nei hi. Than Shwe hun lai in ah Khin Nyunt te khawng om in ah, tua khit ciang bang ci hia? Tua ama i a khutnuai mite in ah na khempeuh ah pilna nei zaw, siamna nei zaw ci in ah saikak uh hi. Hihte in ah bang hiam cih leh, lam khat ah kampi tawh kivauna ci ni, kivauna maw. Hi in ah hih bang dan deuh mah in ah, Assyria kumpite in ah, kumpipa in ah ama i miliante sam in ah Jerusalem khua a vauna thu kimu hi, hih lai-ah. Kam tawh vau hi ci in ah maw, kampi bek ci in ah kam tawh vau ahihna thu kimu hi. Hi in ah, hih lai-ah a vau tak ciangin ah bangci vau hiam? Hih Assyria te i thu tawmkhat ngaihsun leng, mi ngal mat uh tak ciangin ah, gentehna bang in ah Israel gam hong mat uh tak ciang bang ci hia? Tua gam a mi teng khempeuh lakhia in ah mun dang a puak. Tua puaknate lakhia in ah Israel gam a puak. Tua ahih manin ah Israel gam a a teng, Samari mi kibang kici liang ci ni maw. Tuate in ah, bang ci dia maw, kigawm ngeingai hi. Upna zong Pasian thu le leitung thu mehkhawm cih dan in ah na om hi. Hi in ah a zenzen in ah, Assyria kumpi in ah Jerusalem bang la zo bang hi leh, tua dan a bawl ding ci uh. Judah mite lakhia ding in ah, tua dan koih leh bang ci hia? Messiah hong pai ding, Israel te sung mah cih tamtak buaina om ding hi. Ahi hangin ah Pasian in ah na kem hi, na hupbit hi. Tua Assyria mite maw, hih lai-ah Rabshakeh a kici pa in ah Judah mite lauthawng nading in ah thu gen hi. Thugen zong siam in ah, muibun in ah, mite linglawng thei ding in ah gen hi. Assyria kumpipa in ah gam khempeuh la khin hi. Ama Pasian ci ni maw, amau tu laitakin ah gentehna bangin ah, Ahaz kumpipa in ah Jerusalem, Samari le Syria, Damascus, Assyria kumpi a zuah laitakin ah, a pai tak ciangin ah tua Assyria, hi lo, Damascus te pasian pen la in ah Jerusalem koih hi. Ci mah bang gen nopna bang hiam cih leh, hih pasian, amau pasiante in ah a zo, a zawh a leh tua pen a vang ni a gen hi. Tua tak ciangin ah vauna tampi tak mipite lungkiat nading in ah na vau hi. Egypt muang na uh hiam? Muankai lo hi. Thanem mahmah hi. Muankai lo hi ci-in ah na gen hi. Tua ciangin ah a Topa Pasian in ah hih Jerusalem zong pia uh hi ci-in ah khemna tawh gen hi. Bang hangin ah Hezekiah kumpipa thu mang ding na um ding na uh hiam ci-in ah mipite kiang gen hi. Guai, tuni-in ah hihte i et tak ciangin ah kumpi khat hihna tawh lungkiat nading tamtak om a, gammi khat hihna tawh zong lungkiat nading tamtak om hi. Ahi hangin ah hih vaunate kawmkal ah kampi bek tawh kigenna tampi tak om a ci leh, Hezekiah kumpipa in ah lungmuang takin na om hi. Nek le dawn tawh vau hi. Gentehna bangin ah tua Jerusalem khuapi um cih leh nek le dawn haksat ding thu ahi zongin ah gen hi. Ahi hangin ah kipawl la hi lehang, gentehna bang Assyria kumpi tawh kipawl lehang bangmah la om lo ding, nuam zaw ding ahihna thute na vau hi. Tua banah ah hih Jerusalem pen Samaria-te sang, Syria, Damascus-te sangin ah gal le sa lamah lauhuai lo ahihna thute hong gen a maw. Tua khit ciangin ah sakol galkap tungtuang thei mi 4000 nangawn nei zo ding na hiam ci-in ah gen beh lai hi. Thazawngkhal nading vive na gen hi. Ahi hangin ah hih a gennate amaute in ah bangci a dawng kik lo uh hi. Kumpite in kham in ah dawng kik lo uh hi. Tu Saturday ni a pai ni maw. Hi in ah tua dan ah vau in ah om tak ciangin ah, Judah pau tawh hong pau ken, Aramaic pau tawh hong pau in gen in ci-in ah hi mah ta se leh amau in ah pau teitei hi. Hih bang haksatna hun tung tak ciang, hiah thului en ni maw. Singkhia mah ta leh nusia lo, haksatna hun tung tak ciang bangci ci hiam? Hezekiah kumpipa uliante in ah bang hiam, a puan uh balgek, balgekna kumpipa kiang pai hi. Kumpipa in ah hih thute a theih tak ciangin ah bangci hiam, a zak tak ciangin ah a puan balgek lo le, koi ah pai hi nam? Israel kumpite, Judah kumpite, amau a bing tak ciangin ah pawlkhatte Pasian thu mang lo semsem om hi maw. Ahi hang hiah Hezekiah kumpipa in ah koi ah pai ci a, Topa biakinn ah pai hi ci. Tuni na lungkham ciang koi ah na pai nam? Dawi a siamte kiang na pai diam? Baih lua mate. Bum thei ai theite kiang na pai diam? Baih lua. Ahi hangin ah Pasian a muang mite in ah Pasian kiangah pai hi ci. Tuni Pasian muang le muang lo hihna thute i lungkham hun ah kitel baih mahmah hi. Natna i ngah ciang bang kitel baih zaw lai mate. I dam nading hi peuh leh dawi a siamte kiangah pai ding haksa kisa lo hi. Hi in ah Hezekiah kumpipa in ah biakinnpi ah bang hang pai hi nam? Solomon kumpipa in ah tua biakinn a ap lai in ah bangci a, hih lai-ah lungkham sinkham nei mite gal lel ciang, kial tung ciang a kipan ding, thungetna mun hi hen la, tua thungetna pen Topa nangman dawng in, na mite dawng in ci-a a apna mun ah na pai hi. Tua tak ciangin ah bangci a, thunget kipan in ah Pasian min phat den a i kam ngah pen maw. Vanglian Topa Israel-te Pasian, Kherubte tungah a tupa aw, nangmah bek leitung kumpi gam khempeuhte Pasian na hi hi. Nangmah in vantung le leitung na bawl khin hi, ci-in ah Pasian min phat hi. Tua khit ciangin ah hih lai-ah leitung mi khempeuh in ah nangmah Pasian na hihna thu a theih nadingin ah ci hi. Khatveivei ciangin ah i thungetna in ah ei deihna bang hi thei hi maw. Jakob lian 4 a neu 3-na hiam bang khat ah bang hiam ci, i thunget i ngah lohna hang bang hi a, ei deih bang pek i nget hang hi thei hi. Ahi hangin ah hiah Hezekiah kumpipa bang hi a, Topa minthan nadingin ah ngen hi. Tuni in ah i nuntaknate ah, i nasepnate ah, na i sep theihna a hang pen bang hang, Pasian minthan nading hi hen i ci ngei hi a. I nuntaknate le Topa aw, hih ka nuntakna lo nangma minthan nading hisak ta, na vangliatna kimuhsak nading hi ta hen ci-in ah i ngen ngei hi a. Ahih kei leh ei deih bang bek i ngen hi a. Thunget hih lai-ah Hezekiah kumpipa thunget a lawhcinna bang hi a, Pasian Topa a minthan nadingin ah na gen hi. Kote Topa Pasian aw, nangmah bekin Pasian hihna thu leitung mi khempeuh a theih nadingin ci-in ah na ngen hi. Thungetna hoih sa mahmah hi maw hih lai-ah. Pasian in innsang sungah ngawmpi ahi thu mite in a tel theih nadingin ah, khuavak ahi theih nadingin ah, i nasepna i pute in ah Pasian thu a theih nading ci-in ah i ngen ngei hi a, i ngamthatnate, i kikholhpih lawm le ngualte in ah vang i tangsak hi a. Ahih kei leh mite i thanem nading hawh i ngamta hi a. Hih lai-ah bang hiam cih leh Pasian i tate in ah Pasian minthan nadingin ah ei ding deih hi. Tua hi tak ciangin Hezekiah kumpipa pen Pasian a thungetna pia, pia in ah Topa in ah Isaiah tungtawn ah thu na ngen ahihna thu kimu hi. Nidang in ah a pa kumpi, Ahaz kumpi in ah Isaiah thungen mang lo hi. Ahi hangin ah Hezekiah kumpipa in ah Isaiah i thungen Topa tawh kinaih theih nadingin ah na mang in ah na om hi. Tuni in ah i nuntaknate ah Pasian tawh i kizop theih nadingin ah Pasian mite tungtawn ah zong i kizop theihna thu kimu hi. Tua tangthu a zom teng ci maw. Hih bang na ngaihsun leh, hih lai Jerusalem khuapi om ding maw. A kim teng khempeuh Assyria kumpipan zo mang ta ding maw, tua hi in ah. Hih ah bang om hiam cih leh, Sennacherib kumpipa kumsim thuciaptehna sungah khuapi kulh picing nei 46 a lak khit ciangin Jerusalem um ci-in Jew mipa Hezekiah pen Jerusalem ama kumpi inn sung mah ah thong kisakin vasa bawm sunga a khum bang hisak hi, ci-in ah hih bangin ah thuciamtehte na ciamteh hi. Amah pen kampi bek mah tawh zong a kisak thei kampau nuam a sapa hi a, laibu sungah mi lim tawh ahi zongin ah Jerusalem kilai a cihna om lo hi. Tua tak ciang hih pen amah, den a i gensa amah banga Sennacherib kumpipa pen kampau nuam sa mahmah lel. Hi in ah, den a i gen dan a Jerusalem khuakim teng khempeuh la khin ahih cianga vasa bawm a vasa koih dan a nei a ka zo hi ci-in ah a cih hangin ah ci, amah i thuciamtehna sungah amah tua dan kimu lo hi ci. Tua in ah hih Hezekiah kumpipa in ah na lehdo ngam bek hi, mata midang lehdo ngam lo, aman lehdo ngam hi. Laisiamte in Lai Siangtho ciaptehna nei lo phial mah leh thulamdang khat tehteh om ding hi ci-in um uh hi. Sennacherib in a kumpi inn kawm tungah galvang kumpi inn ci-in ah laisuangin lim tuamtuam suai belbualin Lachish a zawhna lawptakin pulakin mimal manphatna ngahin a neih hi liang hi ci. Pasian hehpihna in hih limlim, Pasian hehpihna in hih milimte tawh Jerusalem la khin zo hi. Sennacherib in a tangthu a zom gen nawn loin hih bangin ah Lai Siangtho in ciamteh hi ci maw. Tua tangthu a zom en ni. Den a i genna bangin ah thu nget tak ciangin ah Pasian a thungetna dawng. A thungetna a dawng tak ciangin ah bangci a thulamdang, a thudang khat tawh ciah kik ning ci ei mah un ah, Ethiopia mite in ah Assyria gam a sin thu kimu maw. Tua khit ciangin ah zan khat thu in ah bang hi a, Pasian vantung mi in ah mihing 185,000 maw, tua a thah khitna thu kimu hi. In ah hih lai en leng a kiphasak pau mahmah, Pasian mite a zahko Assyria kumpipa in ah bang thuak hi a, inn ah a ciah tak ciangin ah a Pasian biakinn ah pai in ah om laitakin a tate na that hi ci-in ah Lai Siangtho in ciamteh hi. Huai tate thah liang om ci leng, ngaihsun leng, ngaihsut haksa mate, tate in thatlup bang mawhna nei ding, bang khiatna lianpi nei ding, tate lawmlawm mi thatlup cih bang kumpi khat hi lai maw. In ah hihte i et tak ciangin ah Pasian mite a simmawh nuam, a zawngsak nuam, a phin, tuate in i dinmun ding lauhuai mahmah ei na thu kimu hi. Tuni in ah zong i nuntaknate ah, i kampaunate ah Pasian mite i simmawh khak leh a hoih het lo ahihna thu kimu hi. Thursday ni pai ni maw. Nat hun sung le hauh hun sung ci. Hih lai-ah Hezekiah kumpipa a cingna hi. A cingna tak ciangin ah kamsang Isaiah hong pai vengveng in ah, na inn sung vai ding gel in, ci-in ah sawl hi. Hong sawl tak ciangin ah, cina ahi kumpipa in a lung a dam hia? Na dam het lo hi. Thu ngen hi. A mitthi luang in ah thu ngen hi. Amah i a hoih nasepna teng lo deldo in ah, Pasian lamah kisuakna a neih loh thute gen hi. Tuni a leh ei zong i nuntakna ah Pasian lamah i kipiaknate i kisial ngam nia, Pasian tungah i genkhia ngam nia? Hezekiah kumpipa in ah ama i hihna, Pasian tawh citak ahihna thute, David kumpipa mah bang a citak ahihna thute na gen ngam hi Pasian tungah. Tuni i nuntakna i gen ngam hi. Haksatna i tun ciang, Topa aw, nang a ding tua dan mapang ing, ci-a i lungsim tawh i gen ngam diam? Hezekiah kumpipa nang na gen ngam hi. Bang hang a si ding ut lo? Lai Siangtho tak kum 15 Ci-in ah na gen hi maw, a kum khanto ci ni, kum kikhan ci ni. Hi in ah amah zong ta nei lo hi leh kilawm hi. Tua hun laitak maw, na amah a lungmuang lohna tampi tak om hi ding hi. Tua hi in ah ama thungetna a sawt lo in ah Pasian na dawng ci ni maw. Kamsang Isaiah tungtawn in ah a dawngna thu na puak lo lo hi. Na thungetna ngai teh ci-in na gen hi. A meima zong a dam ding thu gen hi. Hih lai-ah khat veivei ciang i lungkham mahmah ciang thunget ciang Pasian nang dawng nam maw, nang za lo hi nam maw ci-in ah zong kilunghiang thei kha ding hi. Nidang lai bangin ah kamsangte dat om hi leh Pasian in ah kamsangte tungtawn in ah i thungetnate hong dawngna tawh hong telsak ding hi. Ngaihsun leng Pasian in i thungetna hong za ahihna thu, hong dawng pah ahihna thu, Jerusalem khuapi susia lo ding vai a kamciam pia, a tangtungsak tun kamciam pia tun tungsak pah ahihna thu zong kimu hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang om hiam cih leh, Hezekiah kumpipa tungah Pasian in ah na lam nang sem in ah damna a ngah thu kimu hi. Tua lai lai-ah na lam nang ngen leuleu hi. Bang ngen hi a? No la te bang ngen ding no a leh? A lamdang ci-ah, lamdang mahmah mate, ni pen kal 10 le kal 5 ci ni maw, lehpaisak ding, kik lehsak kik ding cih pen a lamdang khat hi mate. A maipai lai zong tam khat et theih lai, a nunglamah kik leh ding cih thu. Hi in ah hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, tua hun laitak in ah ni lamah, hih vantung aksi lamah a siam ci ni maw, Babylon kumpite ni ciaptehna zong hih a lamdang kimu. Tua thu tawh kisai in ah Hezekiah kumpipa a damna thu maw. Nidang lai bang, neu lai ci ni ei. India kumpinu Gandhi maw, tua a sih ding lai bang ni sum kici dan a kimu se ve. Ni sum ci. Uliante hong si leh ni sum cih khat hong om thei ding lo hi mate. Hi in ah hih ni a lamdang ahihna thute maw, kal 10 le kal 5 bang nungkik ahihna thute, kumpipa a cidam kik ahi thu Nebuchadnezzar mipilte in ah thei in ah va pai uh hi. A pai tak ciangin ah bang teng lak ci hi a, lah lo khat zong nei lo hi ci. A ngam sung a om khempeuh, kumpi in ah om khempeuh, a hauhna khempeuh lakkhen dikdek hi, hih lai-ah. Tua ahih manin ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah, Babylon kumpipa in ah Jerusalem hong sim tak ciangin ah sim haksa sa lo hi. Maw, bang hang, Nipi ni bangin ah na sim zel dan hi ve maw. Sabbath ni hong na sim keuhkeuh zel in ah, tua suang teng khempeuh nek ding nei lo liang omsak haksa sa mahmah maw. Hi in ah hih lai et tak ciangin ah tua dan ah Pasian minthanna a lah ding hun hoih pen aman ah na lak lo. Hi in ah hih lai-ah amau neih le lam teng khempeuh na lak zo sap hi. Nang hi lecin bangci na ngaihsun na hiam lai-ah? Tuni i nuntakna Pasian in ah na lamdang lah tak ciangin ah tua khawng tawh i kisak kha hiam? I neih i lamte tawh Pasian minthan nadingin ah a theihna lote hun nuam pha, hun nuam hun hoih tawh i lak thei zaw hiam? Ngaihsut huai hi maw? Tua ahih manin ah Hezekiah kumpipa in ah hih lai-ah amah i an nei ciat kimu in ah Pasian in ah gen kik pah hi. Bangteng, Isaiah bangteng lak na hiam ci-in gen hi. Aman a gen tak ciangin ah, hihte khempeuh ni khat ni tak ciangin ah bangci a, Babylon gamah kipuak ding hi ci-in ah na gen hi. Pasian in ah tua na gen lian hi. Tua hi in ah hihte i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian deihna bang i nuntak ding thupi ahihna thute, Pasian minthan nadingin ah i zat ding i nuntakna ahihna thu a kimu hi. Tua ahih manin ah hih i thulu en kik leh, Assyria kumpipa in ah a guallelhna thute i et tak ciang bang hi a, kihsak kampau mahmah, Pasian mite khawng simmawh bawl mate, Jerusalem khuapi hong lak sawm. Tua bang lai leh bangci ding hi a, a mawng i na dan leh mi kihel zau ngawp ding a, Messiah hong tun nading, hong suah nading haksatna tamtak om ding hi. Tua in ah hih tuni a i sim, i sin ahi lesson te i et tak ciangin ah tuni i nuntakna, Hezekiah kumpipa in ah a pa i a man lo thu teng khempeuh lumlet ngam a, thuman tawh ding ngam a, Pasian kiangah zong kisuangna om lo a, a nuntak ngam a, nun zong tuni mi ngam mi lai i om tak ciang i nuntaknate zong kisuangna ding om lo a, Pasian mai-ah haksatna khat peuh nei zong Topa nang a dingin ah tua bang na sem lo ka hiam, hong hehpih in ci-a a ngen ngam dingin ah i nuntakna tuni a i zak thute, ciamte kilamthakna nei theih nadingin ah i biak Pasian ah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat nei ni maw. Van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian aw, Nangman nong hehpih a, hih bang hun hampha-te nong ngahsaknate hangin ah lungdam thu kong ko hi. Tuni nangmah i thu manphate Hezekiah kumpipa in ah Topa nangmah mai kisuangna nei het lo a, nangmah minthan nadinga Topa thungetnate, na piaknate mah bang tuni ka nuntakna uah zong Pa aw, kote deihna sapnate sangin ah nangmah minthanna hangin ah mite nangmah kote sungah hong muh theih nadingin ah nuntakpih a gamta thei mite na thupha kheuh nadingin ah ka nuntakna hong zangta inla, a pa i gamtatna a nusiat bang tuni zong Topa Pasian kote na gamta theih lo ka nu ka pate gamtat om le zong tuate hoih, nang a hoihna bek a zui nuam tuate kheuh ah paikhia zo a ka nuntakna uah minthan nadingin ah ka nuntak theih nading thupha nong piak ding le ka guante uh, ka neih laite uh nong ompih a nong gualzawhpih kik ding ding thu khempeuh muh dang sawt dang nei lo Topa Jesu min suang ngen Topa Pasian aw. Amen. Limbel Muanhuai cih la tawh Topa Pasian min phatna nei nuam ung. Limbel Pasian ka nunna suangpi tung pakpat bang lel, khat veivei pampai nawkin tua gin khat tang lua kisa. Hi zong ama deihna bang nungtan ka khankhiat nading, hanciamin sepna teng aman hong mu ci thei ing. Aw limbel Pasian muanhuai lungnemin ka om hun ciang, hong mu hong kem hong huai in hong tonpih den tuni dong. Ama zawngkhal ngei loin na khempeuh a nei pah hi. Aw limbel Pasian muanhuai mun khempeuh ah ka pai ciang. Nisim zing nitak hong pia, nitang guahtui hong musak. A tawntung maitai nuih mai takin kei hong ompih hi. Hong it man kei hong bawlpa, ama vantung kumpipa hi. Tun kei kia hi nawn kei, aman hong en tawntung hi. Aw limbel Pasian muanhuai lungnemin ka om hun ciang, hong mu hong kem hong huai in hong tonpih den tuni dong. Ama zawngkhal ngei loin na khempeuh a nei pah hi. Aw limbel Pasian muanhuai mun khempeuh ah ka pai ciang. Limbel Pasian lungnemin ka om hun ciang, hong mu hong kem hong huai in hong tonpih den tuni dong. Ama zawngkhal ngei loin na khempeuh a nei pah hi. Aw limbel Pasian muanhuai mun khempeuh ah ka pai ciang. Limbel Pasian muanhuai mun khempeuh ah ka pai ciang. Ka thei limbel Pasian muanhuai mun khempeuh ah ka pai ciang. Khai le, sumpite apna le a huam thungetna nei khawm ni, Topa mai-ah kun ni. Siangtho a vanglian ka biak ka Topa, tuni Sabbath ni hun nuam tak mai na tate Topa Pasian nangman hun limci hun nuam tak mai nong musak a, tuni na Topa Pasian biakbuk hong zuan thei na ta tawmnote le mun tuamtuam pana hong ngai, na thu a ngai na tanote Topa Pasian nangman a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, tuni in ah nangma kiangah deihna sapna, ka lungkhamna uh le Topa Pasian aw, ka veite uh Topa nangma kiangah hong tun zel hi ung. Nangmah na hoih a, na tate hihnate en lo in ah Topa, nangmah itna tawh hong en in ah kong et kong thumnate uh Topa Pasian, nangman hong lawhcingsak ding na hi in ah Topa, na min kong phat hi. O ka Pasian, a diakdiak in ah ko Malaysia om na tanote ka dinmunte uh Topa nangman na thei hi. Gam thumna tun theih nangin ah Topa Pasian hong gelsak leh Topa ka lamet pen uh ahi UN te i nasepna khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak hen la. Inla Topa, Malaysia ka om sung un ah Topa, akpi in a tanote kep bangin ah itna tak tawh hong kem Malaysia kumpite zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Na tanote i sikna, na tanote i omna hih leitang ngiat zong Topa Pasian, nangman na tanote a hak mahmah in ah thupha hong piaksak in. Ka kim ka pam uah natna tampi om hi mah leh Topa, hih natnate zo in ah Topa nangman nong kem a, nangman nong makaih a, mailam hun ah zong Topa Pasian aw, hihte tungah gualzo to zel dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian aw, pawlpi sungah unaupai ahi Nu Cingpi, Nu Nuneu, Nu Siangnu, Nu Mawinu le Topa Pasian aw, a dang nih le thum zong om ding hi. Topa Pasian, a naupaite uh cidam in ah Topa Pasian, a hun ciang ah cidam takin ah at le khei kul het lo in ah nangman thupha pia in ah suaknate nangman pia a, bek tham lo in ah a kisam sum le paite ahi zongin ah a hihna khempeuh ah Topa Pasian nangman makaih in, nangman thupha hong piaksak in. A nei khin naungek tawi na tanote khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, nangmah muannapi tawh na pawlpi ah nangmah kiangah deihna sapna ngen dingin ah hong kipia ahi Pa Peter Khaipi, Sianu Lian Vung USA pan ah, Nu Cing Khan Lun, Nu Daily San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal, Nu Ning Hau Niang, Pa Tang Thang Pian Sang, ahi zongin ah Pa Thang Khan Suan te Topa Pasian ka phawk uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih inla, a dam lohna a tuamtuamte panin ah Topa Pasian aw, damna Mangpa Jesu Topa amaute damna hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, nunem ahi zongin ah kong thungetsak uh, nangman thupha nong pia a, damnate nong pia a, bek tham lo in ah Pa Thang, Tuan Khua Thang, Topa Pasian, nangman tawldamnate na piak manin ah nangman a hoih pen na geelna ahihna zong ka um uh hi. Nangma khut sungah hong ap ung hi. Topa na minthanna in ah Topa nangman hong zang ta in. Pawlpi sungah Topa Pasian a dam lo Topa a om leh nangman thupha hong piaksak in. Tu Sabbath mahmah in ah damna le Topa noptuamnate Topa a thakin ah na tanote tung mahmah nangman hong piaksak ta in. Suakta takin ah biakpiaknate nei thei hi mah leh thong sungah om ahi ka sanggampa uh Tang Pau Za Mung ahi zongin ah, Tang Thang Kap Tuang ahi zongin ah, Tang Tual Sian Pau Topa, hihte lo a dangte zong om ding hi Topa. Malay thong ahi zong, Kawlgam thong ahi zong, India thong a om Topa, nangmah hong it na tate nangman tuni in ah lungsim suahtakna a thakin ah pia, nangmah tawh kizom in ah taksa suahtaknate tawh Topa nangman hong zomsak a, nangmah hoihnate nong muhsak nang nangmah khut sungah kong ap uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, na tanote in ah biakinn zuan thei lo hi mah leh nangmah adingin ah citak taka kong khenkhiat uh, sawma khat ahi zongin ah, lungdamna sumpi ahi zongin ah Topa, tuni in ah sumpi tuamtuamte nangmah khut sung ap ung ei Topa. Nangman na gam zai nangin ah hong piak, hong thupha hong piaksak a Topa, a pia na tanote khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in, sep le bawlna, nuntakna, cidamna, ahi zongin ah Topa UN vai, a vai khempeuh uah Topa Pasian na thupha tawh Topa thakin ah nangman hong buaksak ta in. Ka hunte uh Topa Pasian nangman hong makaih in aw, Topa nangma thu a tangko ding na tapa Sia Sawm Sang Jesu min tawh thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in. Ama kammal pan hong luang na thute a za ngai na tanote adingin ah thupha lianpi Topa nangman hong suaksak in. Tuni ka hun ka vai khempeuh uah na Kha Siangtho nong ompih a nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hello, hello. Hello. Gal om lohna cih tawh Pasian min phatna nei nu. Hello, hello. Gal om lohna Topa mual siangtho aw, gal khua in hong don den ning e. Haksa gimna hih leitung paisan in, va bang ka len kal ngak lang e. Van mi siangte tawh ka len khawm hun ding, nunnem hong it Topa kiangah. Leitung buainate'n hong sukha lo ding, tua lai mun nuam hong nai aw. Tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding, tun le zua tawh Topa angah. Aw nunnem Topa na sau mang nuam a, khat et khat pan khat et khat a, Sabbath simin Topa pahtawi den ding, cin le tuai tawh zalenna mu. Tua mun nuam ah zato le hang om lo, angel vanmite letna ah, sihna aw na zawhna koi ah om a, hankhuk aw na hatna hong lak in. Tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding, tun le zua tawh Topa angah. Tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong ngak la si. Tua ni zingsang bang lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa angah ciang gualzawh lasa ding. Tua ni zingsang hong ngak lasi. Tua ni zingsang bang lungdam den ta ding. Tun le zua tawh Topa angah. I phat biak Pasian in ah mimal kim tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a kizom in ah eite hanthotna hong pia ding ahi i pastor Sia Sawm Sang a sam hi ni. Hi leh, vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah kihopih nuam masa hang ei. In ah Topa'n a mimal in ah i kimuh loh hangin ah i tutkhop, i tonkhop, i khawlkhop theih loh hangin hih bang dan ciang bek tawh hun i ngah zong pen a lungdam huai mahmah hi in ah, ei i deih dan, ei geelna dan hi leh bel tuni bang pen i effort i man ni ding hi in ah. Ahi zongin ah, Topa deihna om ci ni in ah, bangbang ahi ta zong ei thu um mite in ah a piang khat peuhpeuh tungah Topa deihna hi ci-a lungkim zawhna, lungkim zawh ding pen i kisin ding. Pasian nasepna hi ta leh, i nuntakna sung hi ta leh, ei i deih het loh hong tun hun tampi tak om hi. Thu ngen hanga i nuntak, i kalsuan nading ahi zong, Pasian nasep nading ahi zongin ah thu ngen hanga, ki-ap hanga, a tawpna ko deihna bang hi lo, nangma deihna bang hi ta hen ci-in ah Topa kiangah thu i nget khit ciangin kei bangin bangci nget zel ka hiam cih leh, tua hong ci sawm ka hih manin na deih loh, na ngimna, na ngigelna ahi lo, nang deih loh peuhmah hong tungsak ken. Tua ahih manin ah i cihnopna in ah tua i cih zawh ding, i kisin ding ci ni in ah. Tuni in ah sangkah lai in ah, Sia Thu Mung in ah thei in cin. Tun thuk lai a Sia Sem in ah Sia Lumpi a cih, Sia En Khen Lum, Law Lum a cih pen. Miang miang sangkah lai a ei mite le dekte a kingaih khawng tak ciangah a kho thei zel khat ahi ve. Lawmlawm, minam dangte ngai a ci khat hi in ah. Tua pen ni khat ni tak ciangah sang kikhak kuan khat pen library nitak va kah in ah, ka upmawh, amah bel dong lian hi, ka upmawh dek numeite khat pen hoih sa pian, pakta sim pian in ah, tua nu in zong pen a ngai pah hi lo hanga kiho in ah, library khawngah lai khawng bawl khawm in ah, tua teng nuamsa pian ai tam maw? Tua pen nitak hong ciah in ah, lup, mei mit khin ta hong ciah in ah, lupna tungah amah bek in ah, ko kilupna kinai kaih ciang uh a, amah bek in ah bang ci hiam cih leh, lawmlawm, lampial dektak mahmah maw kingei, hial dektak mahmah maw kingei, tawmcik bekbek in a sam hi maw, ka lampial kha dektak mahmah maw kingei ci in ah. In ah ka dot ciangah tua a dek nungaknu pen ngai kha dektak, ngaihsawm kha dektak hi tua kai ve. Tua pen a kiphawk tak ciangah ka laisa, Deng nungakte khat khawng peuh la ka ngaih sawm kha dektak maw, lampial dektak maw king ei. Tawmcik mahmah in sam ei a cih. Tantan dan in ah tu kal sung teng ka lungsim sung khat ah zante zanhalte ah lampial dektak mahmah mawk ve nge ci in ah. Theihsa dan mah i Kawlgam thupiang tawh kisai pen na khat tak ciangah khuasung khawng i pai a, sanda piahte lak khawngah i pai a, inn gei khua sanda kipia kei leh a thupiang teng khawng i theih i muh tak ciangah i hehsuak mawk in ah, hehsuahna lianpi in hong luah mawk in ah, ei mahmah in ah thau tawi nuam phial dektak zah dongah ei mahmah in ah a nainganzi thu gen a kitomkhia nuam dektak phial zah dongah i lungsim pai mawk ahih ciangah, dena ka cih mah bangah lampial dektak in ah hih nainganzi thu khawng pen a ki-uk baih mahmah ding dan khat hi in ah, a kikhansa baih mahmah ding dan khat hi in ah. Ka lungsim sungah bang hong om ngeungau hiam cih leh, papi khat in, inn papi khat in a tate, a tanote naupang lai dingin ah tua inn papi khat in zu nene dingin ah, phe kapkap dingin ah, zi dang khawng ngai mai dingin ah, a zi thalawhsa la dingin ah, a tate thalawhsa la dingin ah, zu nene dingin ah kitomtom a tate vuavua satsat mai ding. A thalawhsa teng uh la lala mai ding. A zi a tate la simmawh pha mahmah ding. Zinga nitak a zi a tate vuavua satsat ding, a zi a tate kap ding, veng aw pam aw hong hon un ci leh la, a veng a pamte la tua amau innkuan sung kitotna ahih teh ci in ah, kuaman zong pen lawmlawm a hoihsa kei mawk ing. A zite vuavua lawmlawm, tate vuavua lawmlawm. A thalawhsa teng la in a tate it lo. Mite in a tate a nek tang pia buang a, aman a tate nek ding teng pen aman zu le sa gai in a, tua bek tuai lo in a zi a tate vuavua lawmlawm, hoihsa kei mawk ing. Cici pong dingin a vengte in a la amau innkuan sung kitawng eite ci dingin a galet kei ding ahi zongin a, tua innkuan sunga om a tate in teel theih hileh, teel theih hileh, ama pia a, ama teel ding hileh, a nu a pa pen amah a it, amah a kem, amah a deihsak, amah a it mahmah, amah a khual mahmah nu le pa pen teel nuam zaw ngel ding hi ta ci in a ngaihsun in a, Kawlgam pen tua bang dan khat in a, pa gilo mahmah, pa zu nene, tate hong satsat hong vuavua, tate hong khual lo, tate neihsa teng laksak, tate thalawhsa teng la, a ut le aman zu ne, a ut le aman phekap, a ut le aman numei saipai, a ut banga gamtang, a inn sunga zi a ta teng vuavua hong satsat cih dan khat in kikhansa kha in a, ahi zongin a, i ngaihsut tak ciangin a, Paul hun lai in a zong pen, Paul in a leitungah Thessalonica khua, Macedonia khua ka tun uh ciang zong buaina haksatna mah na om veve mawk in a, kitot kiselna mah na om veve mawk in a, lungkham sinkhamna mah na om veve mawk in a, thuman lo i sak tampi tak mah na om veve mawk hi ci in a Korin khuate a laikhak mah bangin a, leitung hi mawk ahih manin a, ute naute, tuni in a eite in a i Topa nakpi taka i ngaihna, Paul in a Korin tute a laikhakna sung bang na ci lai hiam cih leh, vantung tun ding ka ngaklah mahmah uh a, Topa Jesu hong kum kik ding ka ngaklah mahmah uh a, tua ka ngaklahna uh in a hih leitungah ka nuntak nop loh man uh hi lo in a, tua vantung pumpi, vantung tun ding pen kote in a ka ngaklah penpen uh ahi hi a cih dan mah in a, eite adingin a pen i lamet penpen le i ut penpen in a vantung tun ding ahih manin a, tuni in a tua thu pen nakpi takin ah holim khawm leng, U Ting in ah leitung pen tua dena i gensa mah bangin ah tua i gen bialbial teng tun dena ka gen mah bang ka lungsim sungah tu sung teng pen ong om om kei ahi ve. In ah bang a Min Aung Hlaing khawng hopih dingin ah tuhunte Facebook hun ahih takteh aman a za a za kei Facebook khawng pan a live a hi ding in ah Min Aung Hlaing khawng hopih dingin ah tua Kawlgam mite kiangah ute naute aw, eite in Topa Jesu i up kul ding hi. Gentehna bangin ah Bogyoke Min Aung Hlaing pen Topa Jesu a um Khristian khat hileh tua bangin ah aana teng zezen lo ding hi. Cih khawng a gen ning cih khawng tuamtuam lungsim sung om in ah. In ah tuni in ah tha i kipiak nop in ah ute naute, leitungah no kiangah nungah kong pai lai zong ka gen zel khat thu in ah bang hiam cih leh, leitung pen buaina a om om ding hi in ah tua buaina sungah khamuanna taktak i neih ding a kisam na hi mawk. Tua pen a koi ah a kinei thei, koima khempeuh kinei thei. Tua i neih kei leh tun nunga kong pai lai ka gengen zel mah bangah gam nihna, gam thumna i tung zonga i deih khempeuh hong kim liantuan lo veve in ah buaina pawlkhat mah om veve mawk. Buaina pawlkhat mah om veve mawk in ah leitung cih pen buaina tawh a kipeng thei lo ding hi mawk in ah David in ah Late lian 6 a neu 6 sungah na sa lua mahmah in ah kei hong thuman lopi a kei tungah hong bawlte tungah na ka sak luat mah zan tawntung ka kahkahna in ka lupna tung teng khempeuh khitui in tumpik pek a, a cih dan mah in ah Kawlgam tu laitak, Kawlgam nuntakna bang pen na ngeungau i cih nading om thei tuan. Na kisa ngeungau, i khasiat suak ngeungau. In ah galkap kumpi zong hong kep, ei deih dan a hong kepah vatvat lo thei maitak khawng hi thei lai mawk ahi ve. A zan nai nga zi thu bel en thei khang in ah. Tua ahih manin ah i gen nop in ah leitungah ute naute aw, i Topa Jesu kum kik ding nai mahmah ta ahih manin ah, mate, nai mahmah ta ahih man eite in ah Topa sungah lungnop khamuanna i neih ding nakpi taka thu ngen a, Topa sungah lungnop khamuanna nei ding, nei ding i cihcih pen a bang koici neih ding i hi hiam? Gen ding tampi tak zong om inteh. Thu ngen ngen ding ahi zong, a Lai Siangtho simsim ding tua hi ahi zong in ah gen ding tampi tak om inteh. Ahi zong ah tu sun in ah tawmcik hun tampi tak la lo in ah, tawmcik a Lai Siangtho tampi tak zong en lo in ah, leitung i nuntakna dan khat tawh en leng in ah, hih Mandalay ka tun uh tak ciangah pawlpi upapa Tungpite i inn gei-ah lamgei uite khat, Zangkong Mandalay khawngah ui pen lamgei a tam mahmah le cia, lamgei-ah uite khat suak in ah, tua suah tak ciangah a ta nih le thum khawng pha in ah, tua lamgei-ah ui pen hoihsa in ah, ka naupangten deih cia, ken bel a tungah deih khol lo lele. Ka naupangten deih kei tak ciangah la ding hi hang ci. In ah a vom le a kang kihelh khat a neu tungah la in ah, a uino pen 4 le 5 pha e. Tua pen a neu tungah la in ah, koih in ah, tua tak ciangah naupangten it lo kei ahih ciangah bang a duh ding hiam cia ngaihsunsun. A duh ding leilei in ah, piapia in ah, zutzut in ah, bawlbawl in ah, tawmcik a ci in ah le sikhan lak in ah, tua in bang hong phawksak hiam cih leh, aw, i Pasian pen Topa, Topa aw ci-in amah upna tawh zuan ngeungau lehang pen bangzah takin kihampha ding hiam cih leh, hih bangmah thei kei lo lamgei uino khat nangawn, amau unau sungsuak li le nga lakah ko khat la in a tua ka lak uh pen, a lawmte bang loin, a lawmte guahlak dai lakah, kong lak am laitakah ko va pen inn sungah puanza tawh tun in ah, sa bekbek, saguh khawng leisak zel, bang zel a duh ding, en zong i nek zawh loh tengah ui kipia nuam liang hi in ah. Tua zah takah ngekbawl khuan a zi pen hih uino in ah ama teel hi het lo a, ko a inntekte lampang pana itna hehpihna tawh a uino tungtawn pana lametna om zong hi lo a, ko a inntek a mihingte in ah itna hehpihna tawh, ngaihna tawh ka khep ka khoi uh, a duh a deih ka piak uh, ama hong nget khat zong om lo a, hih duh inteh, hih duh inteh ci-a ka piak uh ahih teh, ei mihingte zong Topa ci-in ah i Topa beel ngeunga, bang hang tua Topa in eite hong nial ding hiam? Bang hang tua Topa in eite hong awmsawn ngei, hong awmsawn ngeingei lo ding a, hong nial ngeingei lo ding a, tua hong nial ngei loh takteh ei i mailam nuntakna ding le ei i nunzia ding khempeuh pen tua Topa in ei lungkham sangin hong lungkham zaw thamtham ding hi cih pen i nuntakna ah za a za um in, tua Topa muan cihtakin muang leng, tua khamuanna, tua Topa in kei a dingin a sia hong bawlsak, a hoih penpen mah in hong bawlsak ding hi cih khamuanna. Tun ei leitung mite mitmuhna bang tawh i et ciangah pen America kiteelna khawng, Kawlgam kiteelna khawng, online sung tung khawng mah ah kici, kici e. Inah tua America te kiteel ma khawnga bang le bang hileh, Pu Trump mah hong kah leh ci-in ah, a diakdiak America a om ei Zomi, a mundang zong tampi tak zong phaban khang e. Ei pawl sungah, ei Zomi sungah, ei Seven Day sungah Pu Trump mah hong kah leh a ci pawlkhat om in ah, a kei bel a kua nainganzi a thei zong a bang zong hi tua lo, kua ahi hileh lamet om ding om lo ding hi cih zong ken bel a Biden a deih pawl hi in ah. Inah khat pan ah, "Sia aw, nang bang hang Biden deih na hiam?" hong ci in ah. Nambat khat, Trump pen hong kah sung kum 4 sung in ah Kawlgam hong pai cih thadah, Kawlgam ci-in ah a kam pan zong khatvei zong ging nai lo in ah, Kawlgam hong vei ngiat lo ding hi. Tua manin ah ama hun sungah gambel mi a sap a letkhan pen tawm mahmah, ama vei pen America om, America mite first America hi lian mawk ahih manin ah ama dingin ah. Tua manin ah ei Kawlgam mite pawl a diakdiakin ah Malaysia om, gam thumna a ngak a omte pawl a dingin ah, amah sangin ah Pu Biden mah hileh lamet om zaw ding hi, va ci vial nong in ah, a nainganzi tampi tak a thei dan ah. Tua khit tak ciangin ah nihna ah, Kawlgam a dingin ah pen, Kawlgam a dingin ah pen Biden mah hileh hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh Pu Trump phengphang mawk pen, Pu Trump phengphang mawk pen sem phengphang in ah hih gawp in ah, ahi zongin tua pen amah pen leitung a diakdiak a Europe lam a te kuamah tawh kibel pawl thei mel lo mawk, amah a le amah bel ngalta hat veva te in ah sam ven. Ahi zongin ah leitung gam tuamtuamte tawh kibel pawl thei mel lo mawk ahih teh, Pu Biden mah hileh leitung gam tuamtuam tawh kibel pawl thei ding ahih teh, leitung gam tuamtuam tawh kibel pawl thei kei a leh Pu Trump in ah ama sungah pen ta vik gawp nawk gawp ah ahih teh hang, Sen bang zong pen a nawk zo lo mah hi pian veve mawk ahih manin ah, 2020 kum, 2020 kum pen Sente in ah amau sipuazi pen kah hi mawk a, leitung khempeuh Covid hanga sipuai a kiat laitaka Sen gam pen sipuai kah hi zaw hi ve. Tua ciang Pu Trump in ah Sen a suksuk hanga Sen pen sipuai a su zo pha lo pian mah hi mawk ahih manin ah, tua leitung khempeuh pen kipawlkhawm mah a, leitung khempeuh kigawmkhawm pian mah a, a diakdiakin ah Europe gam lamte tawh kigawm khawm pian ma Sen a vat kei le vat zo lo ding ahih manin ah, Sen hong vatkhia zo photphot le Sen hong piukuaisak zo photphot, tua tak ciangin ah America pen leitung a super power hong hi ding a, tua tak ciang prophecy pen hong tangtung to zangzang ding ahih manin ah, Topa Jesu hong kum baih nadingin ah ci-in ah, a Lai Siangtho thu lulu dah, lo Pasian thu lulu dah, nainganzi lulu dan khatin ah gen in ah, in ah ka gen nop in ah, tun no bang pen Malaysia om, gam thumna ngak in ah Topa'n hong vaihawmsak in ah, tun Pu Trump in zong pen, Pu Trump hun lai sa in ah Pu Biden hun ah pen hong kihong zaw veve ding ahi ve. In ah Topa ci-in ah, den a ka cih mah bang a thu ngen, den nakpi tak a thu ngen ding in ah, Topa, ko deihna bang hi kei hen, nangma deihna bang hi hen, cih tawh i kizawh nak, i kizawh khit tak ciangin ah, a piang khempeuh Topa deihna vive hong piang ding hi, cih pen nakpi takin a kizo mite tungah Topa in ah, a sia mahmah sung mah ah zong ei a tang dingin ah, ei a ding, ei a khom dingin ah Topa in a hoih penpen mah in na hong gelsak den tawntung hi. In ah tun gentehna bang den ah, nunglam in zong, nung a Covid hong lan tunglam lai in ah zong i effort bawlna tawh ka gengen in ah, Malaysia om in ah, UN zong vaisah mahmah, lamet tam mel, gam thumna zong vaisah mahmah, lamet tam mel, hon khat om hi ve. Mate, om khat, hon khat om hi ve. I case bawlte hong lem mel lo leh, ei a ding a hun sia teng tawh kituak to bialbial ahih hang a lah, a Malaysia lah i hun hon khat ciang khat vui khin ta e. Hon khat ciang khat vui khin ta in ah, nuam lo, nuam lo ci hang a kum 5 kum 6 bang na om uh tak ciang Malaysia zong pen tai sen nei kei phial ding nai viau uh. Ka naute khat bang pen US a tun tung a kum 3 ciangciang pen hi thei leh Mali a kileh kik nuam hi zezen. Mali mah nuamsa zong, US thupi sa mahmah keng, Mali mah hoih sa zong, innte zong Malaysia mah hoih zaw, Malaysia mah a mi tam zaw, Malaysia mah a sum zong tam sa zong, America sum la tam kei, mi la tam kei, inn la hoih kei, mi la om kei, mi la tawm sa hi ci a, ama thu bang le bang pen Malaysia bang a kileh kik nuam hi. Mali, a kum 4, kum 5, kum 6 bang i om tak ciang a, zong tai sen nei kei ta phial ding. In a koi ciang hiam khat i hun vui khin ta, lak lo i tak ciang a, ahih hang i vai lah sah mahmah. A tua teng kawmkal ah Covid in hong buak ta lailai. In ah vaisah tampi tak hong kibehlap, hong kibehlap teh, Pasian sungah nakpi takin tha i lak kei leh i thuak zawh loh thu tam thei hi. Thuak zawh loh thu tam thei. Tun ko Kawlgam bang zong pen tua in hong buak ahi ve. Ei vai tuamtuam haksatna, pawl sung pawl puan nuntak haksatna tampi tak sungah tun kumpi hoih lo, kumpi gilo mahmah khat tawh kituak mawk, gam mite it kei lo, zu nene, phe kapkap, pa gilo mahmah, tate a vuavua a satsat, tate thalawhsa pek khat pek nih om sunsun sun mang. Tua tawh kibang lian hi ve. Tua tak ciang a i nu i pate bel, ei pianna nu le pate bel ei teel thei hi lo in, tun pen i kumpi bel ei teel, i kumpi ding pen ei teel thei ahi mawk leh teel ni e ci a i deih lohna kilak hi mawk ahi ve. Tua ciang a kei bang a tua dan a a ngaihsun pawl hi in ah, a piangthak lo pawl hi ding ka hiam hang ka hiam. Tua ahih manin ah hih dan thute pen ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, Jeremiah lian 1 neu 9 sungah bang hong hiam cih leh, Topa in ah na kam sungah thu ka koih a, na samsiat mite in samsiatna ngah ding a, thupha na piakte in thupha ngah ding hi. Late a lian 71 a neu 4na sungah, Late a lian 71 neu 4na sungah, Topa aw, thuman lopa khut sung panin hong honkhia inla. Thuman lopa khut sung pan hong honkhia. A man lo a hong ukte ka langpan zaw in tha hong pia in. Late a lian 71 neu 4na. Tua ahih manin ah, deih loh kumpite khawng zong pen bel, Topa aw, hih kumpi hong hepkhiatsak in. Hih bang kumpi deih kei ung. Ko hong it lo hih bang kumpite Topa aw hong hepkhiatsak in, cih khawng mah a thu a ngen hi mai ing ei. Nong hi na sa, hi na sa kei ta zongin ah, tua ahih manin ah tuni in ah ute naute aw, leitungah kua kumpi kua kumpi hong kah ta leh, bangbang hi ta leh, koi gam koi lei i tung ta zongin Topa sungah lungnopna khamuanna i neih ding thupi mahmah a, tua lungnopna khamuanna i neih nadin nang le kei pen Pasian in bangzah takin hong it hiam cih pen, tua pen za a za i tel loh a phamawh thu hi. Khat veivei pen ei mihingte in ah i hoih deuh takte Topan hong it ding sa in ah, hoih ding, hanciam sekhol lo tawh kibang ahi ve. Leitung mitmuh nadin ah Topa hong it nadingin ah hanciam sekhol lo tawh kibang mah ahi ve. Ahi zongin ah tua a sekhol lo napi in ah a lehlam pangah tua in bang hong guan hiam cih leh, kei hoih mana Topan hong it hi cih khat tawh a kibat, Topan tua dana hong sankhak ding pen a deihhuai het lo khat le a lauhuai mahmah upna khat hi mawk ahi ve. In ah Thuhilhkikna sung i sim tak ciang Topan ah, tun na luah nading uh, kong ciamsa na luah nading uh gam na tun uh tak ciangin ah, nuam na sa ding uh a, nuntak zong baih ding a, Egypt gam banga Jordan gun pana, Egypt, Nile gun pana tui la a, huan tuite na buah bang hi lo a, tua na luah nading munah van pana Pasian in hong zuksak guah tawh na gamte uh no ding a, bawngnawi le khuaizu tui banga a luanna munah no adin nopsakna tampi tak om ding ahih manin, note suan loh lengguite ne-in, note lam loh inn hoihte suan na om uh a, note khol loh an bem tui bemte na zat uh tak ciangin, hih thupha khempeuh, hih hamphatna khempeuh pen ko vihoihna le kei hanciamna tawh ka ngah hi, na lungsim sungah ci kha ding na hih manun kidawm mahmah un, ci kei un, ci mawk ahi. Ka gen nop in ah, leitungah i nuntak nadinga nik hoih puan hoih i neihna bekte kipan sum le pai pek khat pen i muhnate khempeuh pen a Topa in kei hong it mah si. Kei tawh kilawm kituak het lopi Topan kei hong pia. Topan kei hong hehpih. Lungdam mah sing, Topa lungdam mah sing. Topa tungah lungdamdam ding Topan hong deih a. Ahi ciang zong pen ka neih ding mah hi in, kei zong nasep zong hanciam, sum zong cil pian lel ka hih tak ciang zong ngaihsut, sum khol dan thei pian na tua ci cin. Ei hoih, ei hih zawhna tawh ahi i kisak khak ding pen Topan deih het lo mawk hi ei sanggamte, lawmte, tua khat pen. Gupna thu zong tua mah hi pah hi. Tua ahih manin ah, tua in ah bang lamah hong sawnto lai hiam cih leh, tua in ah pen hoih zo den lo i hih manin ah, Topa thupha piak tham cing den hoih zo den lo, gupna ngah dingin hoih zo den lo, tawntung nuntakna ngah nadin fit kisa lo i hih, kifit kisa zo lo den i hih manin ah, lungnopna le lungdamna, Topa tawh lungnopna le lungdamna pen a kinei ngei lo ding, dipkuatna patauhna tawh hong om den ding. Singlamteh tawh Jesu hong sih ma-a Israel mite in ah kum khat a siansuah pawi biak, siansuah biakpiakna, gangawh biakpiakna a hih uh tak cianga, ka mawhna a maitam, kei mawhna a maitam ci-a dip humhum sa a giahphual puk lam, pualamah a om om uh dana i nuntakna sungah ken gupna ka ngah tam, Topan kei hong it tam, thupha hong pia takpi tam, vantung gam ka ngah takpi tam, ka ngah, tua i dipkuatna le lunghimawhna in ah, tua in ah i lungsim sungah hong om in ah, tua a om ciang zong pen sia taktak khin tuan lo ciang ding hoih, tua in ah, tua dan ah, aw, tua ahih manin ah Lai Siangtho sim ning, aw, tua ahih manin ah, tawmcik, Topa tawh ka kinai nadingin ah cih lampanga ngaihsutna le kalsuan tohna zong pen siakhol lo tawh kibangsa i ve. Ahi zongin ah Pasian in pen Pasian i deihna pen tua dana ei nuntakna a hoih semsem cianga aman hong it semsem ding dana amah i tel ding pen Topan, tua dana i up ding pen Topa ut het lo ahi ve. Tua dana i san ding pen Topa ut het lo ahi ve. Inah, tuni inah, tua Topa i biak Pasian pen ei hong it mahmah. Ka naupangte in lamgei-ah ui khat nangawn tungah limtaka itna hehpihna nei a, tua ui kema don a, a duhduh pia a, zutzut a om ahih teh, tua ui nget zong ahi kei lo ahih teh, tun en tua Topa belin tua Topa teel leng, Topa ci leng, tua Topa in ei hong nial ngei lo ding i Topa. Tua lungdamna thu. Dawimangpa inah a langkhatah ei bang tawh hong khem den hiam cileh, nang bang hang Topa hong it dia, nang bang hang Topa in thupha hong pia ding, nang na gamtatna in cin zo lo, na hoih zo lo hi, tua ci tua ci hi, tun tu kal sung na gamtatna teng bekbek zong en in, tua ci tua ci in. Zekhariah sung i sim tak ciang Zekhariah i mangmuhna sungah Joshua puan nina kihhuai-a puansia a om pen dawimangpa inah mimawh, mi gina lo, mi sepa ci inah dawimangpa in a kawkkawk laitakinah Topa Jesu inah Joshua pen puanpakpi tawh tuam inah ama hoih lohna, ama siatna teng kimu nawn lo hi a cih dan inah dawimangpa in pen bel i langkhatah ei pen hong mawhkawk den ah i kisuan nading, Topa kiang i maingal loh nading, Topa thuphate i lamet ngam loh nading, vantung gam zong ei a dingah tawntung nuntakna ngah ding cih khamuanna zong i neih ngam taktak loh nadinga i nuntak sung mahmah dipkuatna, patauhna tawh hong kidimsak. Ahi zonginah thu khat bel om ahi ve. Bang tawh kibang hiam cihleh, khatvei Tedim pana Kawl paisuk ding manlong tungah tuang, kha lai aih tak cianga a sung khawng sang zong a watchen tung khawng zong nuam zaw aih cia, watchen tungah a tuang mi om tam lele. Hi takah Sia Thu Mung i u Pastor Lam Cin tawh tuang khawm, tuang suk tuang suk inah ko tuanna mun pen veilam pang hi inah mawtaw kham thei nupi pawlkhat le nungak pawlkhat zong hong tuto uh ahi ve, mawtaw kham uh aih cianga hong tutto tak cia veilam pangah tu sawnsawn kaih ciang uh a Sozang ka khen uh tak cianga hia kenpi teng tun tak cianga nuai pen ken a lampi kimu la ken bek kimu suk veva mawk. A tua ma a zong tua nupite pen a mawtaw kham theih kawmkalah a gim, a lau mahmah uh hi na, a lau citak a lau hi na, khapet liang mah a, a sikte bang a len tentan hi na. A tua kawmkal a Sia Lam Cin mah in a, tua ken tun tak ciang, ui, tu laitak hi tak a i mawtaw hong kibung ek zen le, hong kibung suk ek zen le hia ken a, hia a tua hia gun lote khawng mat suamsuam a om ding a hia bang a hia, hia singkate khawng mat suamsuam a om ding a hia hong kibung suk ek le bangci ding a tawh i tun takte i khut khawng zul niangnuang in a cilnuh thuamthuam a om ding a hia bang a hia ci. Tua teng a cih le tua nupiten Sia Lam Cin thah dinga mat dinga zong deih lo, mot paupau ken gilpuak pa om suk peuh in ci. Phuisam kei tua tawh paisuk in a ko la nui ngeingai in a, paisuk in a ko ka nui ha tua nupite pen nui mahmah lau citak a lau, khapet liang a khol kai liang a sik len tentan hi maw. Tua tawh paisuk paisuk in a ka vek vua Pasian hehpihna tawh cidam taka Kawl tung kai viavo. Ka tunna uh bel kibang lele. Ka bek ti mah vua Kawl tung khawm ahi zonga Ko mawtaw tungah lau lua cia mui suksukte zong nuamtaka mawtaw tuangin a kham loinah an bang hai zawzen inah Kawltung. A lau mahmahte zong Kawltung. Nai zonga kilamdanna pen bel amau mawtaw tungah nai 5 nai 6 sung bang pen lau cihtaka lau a Kawltung. Hi mawk ahih tak cianga Topa in bel amah hong itna le amah hong kepna, ei mihingte khatin i tate, ei mihing khatin i khawi ganhing tung khat nangawnah itna hehpihna nakpi takin nei a, amah i a hoihna tungtawn pana i hih hi lo a, ei lampang pana i itna i hehpihna tawh i hih cih thu om ahih leh vantung i tun nading tawntung nuntakna i ngah nading eite hong gumkhia, a nuntakna nangawn pai-a zah ciang dongah hong it i Topa in tua Topa, tua pen, tua Topa pen umin san, Topa aw i cihna ka leh, Topa aw i cih kei a, amah i upnop kei a, amah i nial le bel tua bel a thu a tuam a, amah i upna, Topa aw i cihna ka leh hong nial ngei lo ding i Topa. Tua lungdamna tawh i nuntakna a om dingin hong deih ahih manin, tua khamuanna tawh i nuntakna a om dingin hong deih ahih manin, vantung tun nading bek zong hi kei, i leitung nuntakna mahmah a ding zong hi. Hanciam hi hang. Ei theih tawpa hanciam lampi zong, case ding zong bawl, UN card khawng bawl, deih taka bawl ahi zongin ah, tuni ciang dong lamet, ei deih le ei lamet banga nang kihong zuahzuah lo ahi ve. Ahi zongin ah tun Pasian in hong vaihawmsakna zong hi thei mai ding e. Ei deih kaihte Pasian hong vaihawmsakna zong hi mai. Kawlgam buaina hangin ah zong tun pen ka zakte no zong zan uh cin, Malaysia te in ah Kawlgam mite 12,000, lawlawsia 12,000, pawlkhat te pen mihing 12,000 te pen Kawlgam puak kik dia Malaysia kumpi in a vaihawm pen UN te in ah puak kik kei un. Puak kik kei un. Tulaitak pen Kawlgam mite pen Kawlgam ah ciahsak kik huai het lo hi, cia kham uh hi, ci ahih teh. UN ten kham ahih teh, ei a ding lampi kihong ding. Ei a ding a gam thumna tung nuam hi photphot hi, leitung a ding maw. Gam thumna tung nuam hi photphot hi ve. Tua manin ah tua gam thumna i tun nading Topa in ah, Topa mah in na hong sep teh, lemtang zaw e, vanzang zaw e. Ei kipek gaigai san Topa mah in na hong sep tak teh, hong vang zangzang ding. Tua dingin a ki-ap in ah, tua dingin a thu ngen in ah, i nuntakna sungah Topa Jesu hong kum kik ding pen nai mahmah in ah, hih thu zong pen limtaka khatvei ka gen nop thu khat in ah, midang in zong za lo lel ding ci ni in ah, a zak le zong amau pawl, amau pawl, amau pawl kigen hi hong ci peuh le hen la, ei Seventh Day te bangin pen bel hun nunung thu a kan mahmah le hun nunung prophecy ci a genkholhna thu a thupisak pawlpi hi hang. Daniel Revelation cih pen prophecy hi phadeuh in ah, Sianggen le ei gen zong kuaman gen lo, ei tel zong kuaman tel lo ci mai ni, pawl dangte zong, pawl dangte kitel zaw hi. In ah, leitung hun nunung thupiang Lai Siangtho genkholhnate bang ciang tung ta, bang ciang hi ta, Topa Jesu hong kum kik ding bang ciang hi ta cih pen eite in i kin mahmah le i lawp mahmah thu hi. Khial hi bel ci peuhmah lo hi. Hi, up loh ding, kin loh ding, san loh ding hi bel ci peuhmah lo hi. Ahi zongin ah, Topa Jesu hong kum kik ding bangtan sawt lai ding, bangtan sawt lai ding cih pen, tom ding maw, sau ding maw cih pen en thei het lo. A deih kai gen leng tom mahmah thei. Deih kai gen kei leng sau mahmah thei lel. Tua pen Pasian bek tawh kisai hi mawk. Ahi zongin tua sangin a tichia zaw khat in pen i sih ding, ei si leng na khempeuh a kibawl kik thei nawn hi lo hi ci a upna a neite hi ve hang. Ei si leng ei a te Topa Jesu kong kik mah tawh kibang. Ei si leng hehpihna kong kikhak mah tawh kibang. Ei i sih le Sunday law a tung mah tawh kibang. Tua ciang tua i sih ding pen kigen thei het lo, i nat ding zong kigen thei het lo. Tua ahih takteh ka gen nop in ah, Topa Jesu hong kum kik ding tun tua ci ta, prophecy tua bang tuate tua ci ta, tua ci ta cih pen theih loh ding, kin loh ding, sin loh ding a ci hi keng, theih ding hi, sin ding. Ahi zongin ah tua tungah kingak leng pen kikhial, tua tung i kingak luat leh kikhial kha thei zaw ding a, tua sangin ah ei a dingin ah pen i Topa Jesu tuni-in hong kum leh, ahih kei leh tuni-in i nuntakna si pah leng cih valval tawh thu i ngaihsut tak ciangin tua sih ding tawh i khen tak ciangin pen bel, bangci dia, lungnopna om thei lo ding dan a en tuate. Ahi zongin ah i gen nop in ah tuni-in ah i nuntakna, tuni-in khamuanna na neihna kal leh nang adingin vai khempeuh a man hi lel hi. Tuni-in khamuanna na neih kei leh nang adingin teh vai khempeuh pen tichia lo hi mawk hi. Tuni-in lungnopna khamuanna, Pasian sungah khamuanna taktak i neihna kal ei adingin vai khempeuh a man hi lel hi. Topa Jesu a ut hun teng kum, zin teng kum, tuni-in kum poi lo. I nuntakna tuni-in si, zin teh si ka, kum 40, kum 10, kum 100 nungta poi lo. Tuni-in khamuanna, tuni-in gupna kitel ciang, tua pen ute naute, a Pa Pasian i a Pentecostal movement dan khat a gupna kitel cih dan khat a, theology dan khat a i ngaihsut ding a ka gen hi lo in ah, tua dan khat a i san ka gen hi lo in ah, Pasian hong itna, Pasian hong kepna pen tuni-in ah Pasian i, ei tungah Pasian a hoihna pen tuni-in ah tua pen, tua thu pen a tel mahmah David in ah la na phuak in ah, Late 23. Aman pen bangci man na tel hiam cih den a ka cih mah bang a, aman zingsang a a tute khah in ah, a tute khah tak ciang ka tute tuni koi lamah khah leng hoih tam maw? Koi lamah lo no tam pian a hia leh, hia lamah lo no tam e, hia lam khah ning e. Lo no tamna ah a tute khah. Ni a sat tak ciang a ka tute a dang keu ta ven tawh tui koi, tui lam paipih ni. Tui lamah paipih. A tute in ah keivom khawng a ne ding tak ciang a tua keivomte a man hong in ah, tua teng tawh nisim a a tute tun ka tute ciahpih hun ta hi ci-in nitak a tute ciahpih in ah, tukong a koih a, aman a gei a ngak in ah, limtak a sun a zan a cingcing mawk pen, singlim ah a tute cin kawm a a ngaihsutsut tak ciang, ka tute hih zahtak a ka kep, ka lunghihmawh pen, ka tute in hong nget zong hi kei lo, pu awng tua cin a ci zong hi kei lo hi napi in, ken ka tute ka it manin hih zahtakin ka tute ading lunghihmawh pen, ka Pasian zong kei hih banga hong kem hi mawk lo hiam? Pasian hong itna tawh a bulh lian tak ciang, aw ka Pasian zong kei hih bang hong kem hi lo hiam? Kei ngaihsut theihna hang hi lo, ka nget zong hi lo, ken hoih inteh ka cih zong kei theihna zong hi lo. Topan a kisap hun takteh lo no na hong koih a, dang keu inteh cih teh tui kiang hong paipih a, gal nei a cih ka galte hong dosak a, Topan kei a dingah ka kisapna khempeuh hong hihsak mawk lo hiam cih pen a tel tak ciang a, David in a la na phuak hi. Ute naute, i nuntakna sungah i Topa pen tua bangah i up ding, tua bangah i san ding, tua bangin a nei mite sungah lungnopna taktak om a, khamuanna taktak om a, tua bang sungah pen Topa in ah lungnopna hong pia ahih man tua pen i kideihsak hi in ah, tua in ah i nuntakna sungah thang pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i nuntakna sungah vaisah tampi tak om tun. No Malaysia lamte bang a ci diam, ko Kawlgam lam bang zong pen, tu laitak bang kumpi kician zong om lo, upadi lah om lo hi mawk ai, upadi zong om lo. A masa NLD hun a upadi teng khempeuh pen tua kumpite in a vekpi a lumlet. Tua hi tak ciang a, kikhawm nuam leng zong a kikhawm thei ahi ve a taktak a. Biakinn a kikhawm nuam leng zong tua galkapte in hong sandah piak khawng sang pakta zaw tham ding hi lai. Va kikhawm leng bang pen bel mah video bang zaih ding in a, taden bang a hong luan lai ding in a. Ahi hang NLD kumpi in ah na Pasian bia kei un hong ci hi lo a. Hong gawtna tawh kikhawm kei un hong ci hi lo a. Natna tam mahmah a, hih natna cih pen mi le mi kilawh ahih manin, kidop ding haksa mahmah ahih manin, kikhawm, mihon kikhopna bawl kei phot dih ni hong ci ahih mana, hih natna zong pen a bei zong hi tuan lo ahih teh cih tawh kikhawm ngam nai lo hi mawk ahi ve. Kikhawm ngam nai lo. A teek a ham zong tampi an kai ciang uh a, tua teek a hamte na natna ngah mawk leh do zo lo ding. Natna gilna zong tam mawk kai ciang uh a, gil do zo lo ding. Tua ciang kilawh baih mahmah i tak ciang a ciang kikhawm lo. Tua bang kikhawm lo pen tun kum khat bang cing ding hi sitset ta. Kikhawm thei lo. Biakinn ah online pana i thungaih zong a tung lam khawng zong pen bel online pana Pasian thu kingaina tha zong kingah a, tu tak ciang kum khat bang sawt tak ciang tua online pa thungaih zong pen khatvei i cimtak suak in a, tua bang tu lai tu teng bang diakdiak ko no Malaysia te hong tua ci lel nu cia ko lam mah bang lel ni, kibang lel ni. Thudang mahmah kingai lo in a, thudang mah i lungsim sung ngam lo in a, kua koi ta san dah kipia, kiman ta cih bang ci, UN ten bang thu gen a hia leh, America in a leh bang thu gen a hia leh, koi ci ding, bang ci ding, a thungkete, a kimante suakta hiam, ahi galkap pa ci in a, ko san dah piana bang a, khuasua pai leng galkap uliante a la huai peuhmah, a man teng khempeuh lampi a kisik gawp mang a neu peuh a pau thei khempeuh, a neu a lian in phui samsam mawk. Phui samsam ke. In a, tua tak ciang a ei a in a, i nuntakna sungah hih bang hunsia sungah a kiom hi in a, tun thudang mahmah i lungsim sungah hong om lo in a, tua bekbek in a hong luah a, i media zong tua bang ka Facebook, i phone te i et tak ciang tua bekbek mah kingaingai kizaza mai ahih manin a, ute naute, i Topa hong itna pen nakpi taka i tel phatphat ding tua pen tampipi gen ding a sawm hi ngei kei. Pasian ei hong teng nak it mahmah hi. Topan eite i mawhnate hong maisak hi. Tua Topa hong itna lian mahmah hi. Eite pen gupna ngah ding mite hi hang. Mate, tampipi a gen sawm ka, tua banga Topa hong itna a phawk taktakte maw, ute naute, a gamtat uh sia zaw semsem khol lo hi ei. Gamtat uh sia zaw semsem khol lo. Kawlgam sung NLD ten kum 5 bekbek hong uk. Kum 5 bekbek hong uk pen nidanga, kei 88 lai khawng zong a mi, nidanga sandah piah 2007, sandah piah lai khawnga, sandah kipiah le khua sungah sandah kipiah khit tak cianga, nin teng bang teng khempeuh puak thak in a, khua sung kihhuai mahmah ve. Tun bang ci hiam cih NLD te in a, NLD kumpi in a, khangnote hong pantai in a, suahtakna hong pia in a, ei mihing khat i right, ei i thuneihna limtaka hong hilh kum 5 bekbek hong uk pen, tun sandah piah tak cianga, Zangkong Mandalay sandah kipiah mawh ne ten ne, tui ne ten ne, a bung a pai ten pai, ahi hanga khangno kum 20 gual vive, nungak tangval khangnote ippi tawh pai in a tua nin teng a khawmkhawm zong om lel ahi ve. Nin teng kikhawm lel. Ka gen nop in a, democracy ngah tak ciangin a, mi khempeuh gamtat sia zaw lo in a, gamtat hoih zaw hi. Mi in ama lungsim theihna tawh hih bang hih leng hoih ding hi, tua ci, tua ci ding hi. Sandah deih taka pian a palikte in a, hih teng kan kei un, nong kan uh leh hong sat ding, hih man nong kan hong kap ding ci. Aw, hong kan kei nung ci lel in a, a tua mun a ta tu in a deih taka ko, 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 ko lel in a, pau, pau lel ahi ve. A tua ko, ko, pau, pau la kithat deih tak sam lo ca palikte bang pen hong bang ci dia ngaihsun thei le zong huai peuh mai. In a ka gen nop pen a ute naute, Pasian hong itna tampipi thei le i nuntakna pen hoih semsem hi. Pasian hong itna pen tampi i theih lo a, ei hoihna tawh, ei hanciam zawh thu tawh gupna ngah ding dan khat dawimangpa in hong hih takte a hoih ding dana ei i kipuah pen a kineih hi. Tua kineih pen bang hong kilang hiam cih leh, tua Pasian i, tua itna pen hong tawntunsak zo lo ahih manin a, hong hoihsak suak zo lo ahih manin a, Topa hong itna tampipi i tel ding, Topa hong hehpihna tampipi i muh ding, Topa hong itna tampipi i ngaihsut ding, tua pen tuni in a kong hanthot noppi pen hi. Tua in a i nuntakna sungah khamuanna hong pia ding a, lungnopna hong pia ding a, i nuntakna sungah tua tawh i kalsuan tak ciangin ah Malaysia ah Topan zong kum tampi tak hong omsak nawn lo ding a, i tupna mun, gam thumna hong tungsak ding a, tua tak ciangin ah i tu i tate zong ei papi nupite hi leh zong bel i hunte zong bel mual a liamliam hi in ah i tanote hong khangto ding a, pilna siamna tawh Topan a nakpi takin zai takin sem ding a, sum le pai nuntak nopsakna tawh zong ka ei a dingin ah Pasian nasep ding a kisam tampi tak mah om veve ahih manin ah leitung i nuntakna sungah Topa in ah kisam sa lai a Malaysia hong koih lai hi lel kisam a sak loh takte gam thumna hong koih ding lungdamna tawh Topa sungah lungdam koko mai a, Topa min phatphat mai a, Topa hong it lua ing, Topa na vanglian hi, Topa nang na hoih hi, a vanglian Pasian, nang bang Pasian om lo mate, van le lei na khempeuh piangsak Pasian nang bek hi teh, a vanglian mahmah Pasian hi teh. Mosi in ah a sih ding tak ciang a Pasian in ah Mosi kiangah tun nang si ding hi ta na hih manin na nungah hih mite pen lungsim khauh mi hi a, kamciam gam a lut uh takte kei hong nusia kha tektek ding ahih manin kei hong nusiat loh nadingin hih la pen Israel mite hilh in ci-in ah Mosi la phuaksak mawk ahi ve. Mosi zong phuak pah in ah ngaih mahmah in ah Topa liatna, Topa lo Pasian dang om lo, a galte zo a, i Topa pen a lian mahmah, ei hong it Topa hi a, a galte a zogawp Topa hi a, i gam hong tun Topa hi a cih Topa hoihna, Topa itna, Topa min phatphat a, Topa liatna gengen a, Topa hoihna sutsut a, tua hileh i nuntakna sungah Topa lungnop khamuanna teng pia ding hi cih tuni in ei kihanthotna tua zah hisak ni leh lungdam mahmah hi leh Topan a za mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. Hai le, lungdam mahmah hang ei. Tuni i hun zatnate picingin nuam mahmah hi. I zak thute late tungtawn Topa hopihna mimal khat ciat tungah Topan tungsak hen. A diakin Topa kammal tungtawnin thapiakna ang nei Kawlgam panin Pastor Sawm Sang tungah zong nakpin lungdam i ko hi. Mailamah Topan a minthan a dia gamtang zaina ding amah bek lo innkuan inah a tate tawh tute tawh hong zatsak ngiat ta hen. Tuna i hunte khak ma deuh inah zaksak ding tomno cik hong zatsak ning. Tuni Sabbath ni nitak lamin cikmah i zat ngei nai loh AY Zoom biakpiakna kinei ding hi. Tua takah hong kihel ciat un cih kitheisak hang. Den ciat a link teng kikhah kik lai ding hi. Nitak nai 8 paninah nai 9 le lang ciang tua hun sung zang ding hi hang cih khat nang theisak nuam ing. Tua khit ciangin mai Sabbath tu bang hun tak cianginah Topa kammal tawh thapiakna nei dingin Sia Kham Bawi, USA, Andrews University paninah Sia Kham Bawi in thapiakna nei ding hi. Tua ahih maninah tuni tak le mai Sabbath ah i biakpiak nadingte ah i kihelkim nading le Topan i ngimnate sa picing zawn ama vang le nang musak nading zo thungetna tawh mapang ciat ni cih Jesu min tawh kizawn hang. Tuinah minphatna la, thapiakna la Lian Nu Cing in hong nei dinga, tua khit tak cianginah Pastor Sawm Sang inah thupha piakna, thungetsakna hong nei dinga, tua tawh tuni i Sabbath hun zatnate a zo a man bawl hi ding hi hang. Tun Lian Nu Cing Jesu min tawh sam hang ei le. Topa na thei cih tawh Pasian phatna ni khawm ni, tha la khawm ni. I khualzinna leigimhuai a mite in na lunglel maw? Lunggimnate na thuak zongin Topa'n hon theihngilh ngei ken maw? Topa na thei, na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate Topa na thei, na haksatna a kiang zuanin a honpi ding. Na deih thusam na lunggelte tungsak dinga na nget khempeuh na gen ngam lo haksatnate Topa na thei, amah belin Topa na thei, na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate Topa na thei, na haksatna a kiang zuanin a honpi ding. Theitawp suah a na hoih semin na sepnate theihkhak hi lo, phawkkhak lo a na om hun ciang Topa'n hon thei, lungmang kei in. Topa na thei, na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate Topa na thei, na haksatna a kiang zuanin a honpi ding. Na lawm itte hon taisan a, mite'n hon khen, hon nungngatsan, khat tang lel hiam, khasia na om, Topa na thei, na kiang om hi. Topa na thei, na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate Topa na thei, na haksatna a kiang zuanin a thuak natna, na lungkhamna, na kahnate Topa na thei. Na haksatna a kiang zuanin a honpih ding, a kiang zuanin a honpih ding. Topa kiang zuan kimciat hi, mimal kimciat Topa in thupha pia ta hen. Ki-ap in ah thu ngen ni leh. Kong biak uh Pa Pasian aw, lungdamna lianpi kong ko uh hi. Leitungah Topa, thusia lasia tamin, leitungin galgim namin, leitung ut ip lah huai nawn loin, lungkham sinkhamna, patauh dipkuatna, hehna thangpaihna tawh kidim taktak ta hi. Thuman om nawn loin, Topa, kote in ah hih leitungah nang sung sim lo ah lungnopna om loin, nang sung bekah lametna omin, nang bek mah Topa kote adingin tawldamna na hihnate tuni in a thakin ka phawk uh hi. A diakdiakin Malaysia om Zomi pawlpi, ZAC pawlpite Topa nangmah in thupha hong pia inla, a masuan khempeuh Topa aw, nangmah in hong vangsak ta in. Amau i lametna, amau i ginneihna zahsan Topa aw, a picing a tangzai zaw nangmah i nong lamlahnate hong musak in. Lai sai Topa, Topa thupha hi ei, Topa thupha taktak hi ei, hong cih ngaungau theih nading mah un. Topa aw, nangman a lamdang nangma kote hong huh Topa na hihnate Topa aw, nangmah in hong kilangsak in. A diakdiakin a leitung tawmvei ka nuntak sung uh lungnop khamuanna ngiat Topa aw, nangmah in hong pia in. Nangmah kong it kong ngaihnate uh lian semsem ta hen. Nangmah kong telnate uh sang semsem ta hen. Topa, nangmah kong muannate uh Topa aw, kip semsem ta hen. Tuni in Topa aw, kote hong it mahmah Topa na hihna, kote hong hehpih Topa na hihna, Topa kote ka lungkham penpen laitak uh leh ka cihmawh penpen laitak uh leh kote tuahsia haksa kamsia ka kisak mahmah pen laitak nangawn un zong Topa kote hong nusia loin nangma nong itnate mah Topa ko ka tel zawh na nong suaksak ta inla, tuni in Topa aw, nangma kiang pan hong pai na Sabbath ni thupha lungnopna salom Topa nangman nong piaksuk ding. Muan dang suan dang nei lo ka Topa it Jesu min suangin nong hehpihna